¿Sabías que en Uruguay existe uno de los bosques más increíbles de Sudamérica? Este es el Arboretum Lucich. Un lugar único creado por Antonio Lucich hace más de 100 años. Acá vas a encontrar más de 400 especies de árboles de todo el mundo, muchas traídas por él mismo en sus viajes. Pero no es solo un bosque, también tiene senderos y miradores con vistas espectaculares a Punta Ballena y Punta del Este. Este es el plan perfecto para conectar, caminar y conectar con la naturaleza. Y lo mejor, nosotros vamos a estar yendo este 17 de mayo y están quedando 2 cupos. Si no querés perderte esta experiencia, quédate atento y seguí a LL Viajes para estar al tanto de nuevos destinos.